Mama, isabisa ngegama ngicela ukuthi kodwa awudlule emntwini ngesiqu ukuthi ngomlomo
abanye banamehlo kodwa kakhulu. Abanye baphila nge-ear aid, ngezi zinto zifakwa apha endlebeni, banendlebe kodwa beva. Wena unazi izandla zombili, ukhicule sasicula qala bamcula ngo-1987 elalisithi ubuhlungu kuphila impilo yokungazi, ube sisidenge unamehlo amabili, ungeva unendlebe zakho, ungaboni unamehlo akho. Ithi leculo xa lidlula masisebenze kusesemini ubusuku bungekafiki. Ndifuna abantu abathi ke ngoku ndamemeza kuyehova, ndandisengxumbeni, wandinceda uyehova ngeculo 11, wandibeka endaweni ebanzi kwayapha. Abantu abathi mna ndizokulela amehlo, ndiyabona ngeli xesha abanye bengaboni. Abanye bazalwane banenyawo, bathi ukuze bahambe kufuneka bekhasiwe. Abanye kufoka sikhuphela njengoba thina somntana uvula amehlo. Xa ufika ngasese ebusuku kukho abantu abalandazela uziphakamele ebhedini basiwe ngasese. Laa nto yayithethwa nguYesu isithi kusixesha labona ukufuna ukuphika ubungakwazi uzibhinisa, ukufuna uzenzela izinto ubungakwazi uzenzela. Ngoku ndithi kuwe mhlawumbi itshansi yakho uzothi Nkosi uThixo ngamehlo ngendlebe ngento yonke kum. Animvanga uDavide xa ekhomanda isiqu sakhe, mbonge Yehova, uYehova uphefumula nento yonke ngaphakathi kwam mayimbonge. Uzokulela amehlo, abantu bazokulela izifo, banyebalanyana incele ezinye was the guilty corner so fulani sithe Nkosi Thixo